godina života. Naš svetitelj i pater, Sveti Sava, neumornim tabahao brojne staze kojima će podati potonje srpska pokolenja. Bio je rodonačnik mnoštva važnih delatnosti na kojima se temeljila ova zemlja i u kojima svi već mnogo toga znamo, ali nastavljaš misli i lepih običaja mudraca koji kući. Iskusio je da svet zaista razumemo, jedino ako ga izblizu poznamo. I nije čekao da svet dođe k njemu, nego mu je neumorno išao u susret. Neumorno je putovao, krepići se duhovnošću i lepotom sveta, kojima se poklanjao i tako svoj život pretvorio neprekidno običaja. I mi danas rado putujemo. Sa žarom stremimo da pronađemo svoju vezu sa crkvom Svete Sofije i iskusimo lepotu Sikstinske kapele, da vidimo Vaznesensku crkvu i čudesno zdanje Sagrada Familija. Čeznemo da čujemo Notrdamska zvona, da proniknemo u tajnu egipatskih piramida, da zakoračimo među stubove Partenona, pogledamo sod plave džamije
dodirnemo zid plača. Pomisao o svim hramovima duhovnosti ispunjava nas uzvišenim osjećanjima i uzbuđenjem. Možda si Sveti Sava tako osjeća u svojim pohodima, ali on je znao nešto čega se mnogi danas retko sete. Naučio je da ne možemo nigde stići ako ne znamo odakle smo pošli i kamo smo se i zašto putili. Možemo li, dakle, u svojim nastojanjima da upoznamo svetske svetinje, tamo zaista stići svojim duhom? Možemo li osjetiti i razumeti svu tu lepotu i naći svoje mjesto u njoj, ako ne znamo odakle smo krenuli? Ako nismo dodirnuli kamen Studenice, nismo se poklonili Gračanici, zamislili u manasiju, osjetili mir ljubostinje, sagledali vidik sa visine Đurđevih stupova, upili u svoju dušu živopisi sa zidova, Sopoća, Kalenića, Mileševe, Žičeve, i u svom hodočašću predahnuli u hladu fruškogorskih manastira. Možemo li reći da zaista razumemo što znači sve te daleke lepote za kojima žudimo? Sigurno znamo odgovore na ova pitanja. Naša prošlost je deo našeg bića, a na to treba uvijek da nas podsjećaju naša svetišta, to jednostavna i nerazmetljiva svoje lepote. Zato je današnja priredba u čast naših patrona svojevrsno hodočašće u svete prostore srpske duhovnosti. Poštovani, dobrodošli u naše hodočašće. Hodam sa očnim štapom u ruci, sa upaljenim srcem na njemu. Stopala mi sriču slova koja mi sveti put ispisuje. Crtam i štapom po pesku, pred spava, na svakom konačištu, da mi se sećanja ne izbrišu. Daleko sam još od toga, da ih ogonetim, da sada mi navuče savjest viča. Imaću čime da ispunim noći, ako se živ i zdrav kući vratim. Dovde, do ovog vodenog krsta, 3 su me vučije stope dovele. Umio sam lice u rajskoj reci, obrisao ga o skute suncorodice, nadvijeno na torljevima. Zasadio sam očev štap u glinu na obali, da među vrbama prolista. Krenuo sam ka velikoj kapi, otvorenoj nadalnom u zenitu. Nisam znao, spušta li se beli grad iz oblaka u mene, ili mi iz utrobe u nebo raste. Mogao bi čovek stajati dovek, ovdje gdje kamen na nebu miriše, dok razum sluša šta govori duša, osjećaš kako svetinje diše. Studenica. Tu, gdje su boje skuplje od zlata, cijelo je nebo stalo pod svoj. Tu, gdje se sreću istok i zapad, u večnost plovi mermeni brod. Tu, gdje su boje od zlata skuplje, stvari lepotom zrače iznutra. Sve mudrosti svetske odjeknu u šuplje, tu gdje su danas i juče sutra. Tu gdje zlata skuplje su boje, divna je istina vikana davno. Promislom Božim da večno postoje, da nas nadahnju pravoslavno. Crna majko, trojručice, pruži mi jedan dlan da se u čarobnom moru obudim. Pruži mi i drugi dlan da se slatko unaje kamen. I treći dlan mi pruži da u gnezdu stihova prenoći. Pruži mi 3 male nežnosti dok mi ne padnu 1000 magljene oči i glavu nizu. I dok tebi sve 3 ruke na cijepu, crna majko, trojručice.
gospođo Žičo, iz moga srca izlaziš. Koračaš sedmovratna u pratnji svog ženika sunca, u zrelim kalasima žita. Koračaš u pravcu svoje visine i visoke ljubavi, u jedinom mogućem pravcu. Koračaj, ljubim ti korake, crvena gospođo Žičo. Rasti, rasti moj zeleni bore, rasti, rasti moj zeleni bore. Da se penjem tebe o vrhove, da ja stignem sve do svete gore. Tu je carska lavra Hilandara, tu je carska lavra Hilandara. Svetorodne lozene manjiča i zabranim Bogom carevića. Svetog Simeona i Save, Svetog Simeona i Save. Što zemaljske dvore ostaviše i dušom se nebu prinubiše. Rasti, rasti moj zeleni bore, rasti, rasti moj zeleni bore. Rečanica. Bar ne bi bilo od kamena, kad bi se mogla da nebesa vazni ka Bogorodica i leševa ih sopićem, da druga ruka kraj tebe travu ne kleju, da ti hranjenje hodi u papatnicu, da u tvoje zvona, da bar ne tuku kao srca predaka. Rečanica. Da svetitelji stuponosisa nemaju naših, nema razuma, ni anđeli se mogu na ulici. Rečanica. Kad bar ne bi bilo od kamena, kad bi se moglo visine uzeti, da si nam bar jabuka, da
da te možemo staviti u nedra, zagrati studeno od starosti. Da nam bar konjima oko tebe nisu, predaka davnih raseli kosti. Iskokoše ti oči, lepa slika, večeri jedne na kamenoj ploči. Znajući da ga tad ne vidi niko, arbanost je nožem izboči. Ali dirnuti rukom nije smeo, ni okmenuti lice, niti usta, ni zlatnu krunu, ni kraljevski veo, pod kojim leži kosa tvoja gusta. I sad u crkvi, na kamenom stubu, u iskićenom mozaiku delu, dok mirno znosiš subu svoju grupu, gledam te tužnu, svečanu i belu. I kao zvezde, ugašene koje, čoveku ipak šalju u svetost svoju, i čovek vidi sjaj, oblačnu boju, dalekih zvezda što već ne postoje. Tako na mene, sa mračnoga zida, lejšađa ovoj starinskoj ploči, sijaju sada tužna Simonida, koja je već davno iskopana oči. Jefimija, ćerka gospodara grane i žena gospodariš. U Minju, daleko od sveta i puna verske tame, veze svilen poklon za ta vlast. Pokraj nje se krve, narod i duš. Prokradaju carstva, svet vaskoliti svi. Ona, večno sama, na zlatu svilu, veze svilen poklon za ta vlast. U ovom divnom svijetu Lazar je vaspitao od malena i pored svih ljudi Bog je izabrao baš njega da vlada svojim zemljom i da usreći svoj narod Hrišćan. Pobožan je uneo svoje srce u borbu protiv neprijatelja crkve i pokazavši da ne može da trpi, da gleda svoj narod, vladi do njima, učinio je sledeće. Ubio je neprijatelja i otišao kod vojnika nebeskog carstva. Sada ne dozvoli ispod svoje porodice koje je ostalo nakon tebe pati, jer od kada su u raju, drugi vladi nad njima. Pomozi nam, molim te, za tvoju porodicu i sve one koji su se ljubavlju i verom služio. Neki su se okrenuli tvojoj porodici i zaboravili šta si sve dobro učinio za njih. Skupi anđela i zajedno se pomolite Bogu, da pravoslavna vera ostane među nama i da podari pobedu tvoje deci. Ako Bog to učini, tebi ćemo zahvaljivati. Nisam te slavio kako ti priliči, već koliko sam mogao. Ti si moj gospodar, izdržavao si. I sada te molim i dušom i telom, da mi odakle ti lijepo, a ovo ti poklonimo u srce. Vekovi su prošli i zaborav padale, a još ovaj narod kao nekad grca. Meni se čini da su naša srca u grudima tvojih pucala još tada. I u mučne čase narodnoga sloma, kad svetlosti nema ni na vidiku celog, ja se sećam tebe, tvojega doma, despotice srpska s kalođerskim velom. Kako je lepa ova noć. Gle, svuda, sa topole rasta, bagrema i duga. U mlazivima zlatokosim pada nesuštastvena mesečina. Sada, nad livadama, gde trava miriše, u rasvetnim granama svrh njiva, koje se crne posle bujne kiše. Velika duša, mesečeva sniva. Sve mirno, stajac. Ćuti polje ravno, gde nekada pade sa četama četa, iz mnoge krvi iznikno davno, crveni plav Kosovom Božnog cveta. Pa se svome milom dragom
trnje pod ovakom prema, samo kamen ljuto trnje pod ovakom prema. Hej, dragi, dragi, Božurove sadi, ja ću vodu, a ti koren, nek izniču mladi. Ja ću vodu, a ti koren, nek izniču mladi. Da procveta ravno polje oko manastira i da pastir ispod brda u krugu zasvira, i da pastir ispod brda u krugu zasvira. Hej, dragi, dragi, Božurove sadi, ja ću vodu, a ti koren, nek izniknu mladi. Ja ću vodu, a ti koren, nek izniknu mladi. Donosio sam tvoj mir i tvoju ljubav od mora do tenka. Beli anđele, i kad sam se radovao, i kad sam na daleke ulice kao ranjena ptica pao, nikad te, mili moj, nisam zaboravljao. Vodile su me tvoje krupne i mirne raške oči. I čega god se dotakoh, dobilo je tvoju boju. Utišanu kao rimski pejzaž. Žute oranice, svele trave, kamenja i belog oktobarskog neba. Sad, naslonjen na jedan bijeli prozor, ovičen crnim ramom gradskih krovova, slutim nečiju ruku ohrabrenja na svom uzanom ramu. To mi se ti preko 100 gladina svežiš, sirotino anđele izvoliš. Mario, slavna.
Poštovani, hvala vam što ste putovali sa nama kroz naše hodočašće.